Jumpa lagi dengan saya Komang Arya Lestari di sini. Sebelum video ini dimulai, jangan lupa di subscribe, like, and comment, dan nyalain loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Let's go, ikutin aku terus ya teman-teman. Dan ayo sini. Kalau ombaknya gede. Tadi udah dekat ombak. Tuh ke sana. We just arrived, guys. Just back on the skill and run. Ya, orang-orang masih dewek. Oh my god. Kirain sampai naik. Hai teman-teman, hari ini kita di pantai. Ombaknya gede sekali teman-teman, kita nggak mau berenang. Jadinya nggak bisa kerja deh teman-teman ibu. Udah lihat ombak.
Ayo naik ke perancak. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ayo naik ke perancak, Bu. Bu, kalau di sini harus kencengin ya pegang hp-nya. Biar nggak jatuh. Bu, sandal Linta taruh di atas ya. Bu, tak taruh sandalnya. Siniin dikit, Bu. Ombaknya gede sekali. Wah, keren, wah, keren, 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 keren. Wah, ada orang surfing. Keren, liatin ya, Bu. Sampai Kling dia. kling dia. Hati-hati, Bu. Kami ini tandang. Nice. Ayo teman-teman, kita di atas. Tuh, rapi tuh. Awas, awas, awas. Oh my god. Oh my god. Takut. Takut juga. Takut naik ombaknya. Ini lebih saya.
Nah, itu guys, ini sudah mulai buka payung-payungnya tuh. Tuh liatin. Sudah mulai, airnya sudah mulai surut sih, tapi belum surut-surut banget. Ini masih payung, baru mengeluarkan payung, mau siap-siap buka. Yeay. Kita nongkrong di sini dulu guys.